Yonke le ndawo njengoba niyibona umhlaba ongaka Intuthuko lengaka elana ubani oyilethile? Imfuyo, imoba njengoba zingaka hey baba. Abafazi laba bagcwele emakhaya ney'ntombi hey baba. Kade sasikutshela ukuthi uyakuqavile. Uyadakwa manje. Usedakiwe kanti.